Ira ama ira ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, Salom. Salom. Taroma li Lowalangi si tobali börö huo khöda ba zi ma'ökhö andre, tehalö ia moroi ba zura Waulo ba banua Niha Keriso ba Golose, Kolose faza 3, ayati 18 irugi 21. Surat Kolose pasal 3 ayat 18 sampai ayat yang ke-21. Kolose faza 3, ayati 18 irugi ayati 21, da'ö ubaso mifondrondrongo, imane taroma li Lowalangi. Ya'ami ira alawe, mi'o'ö li ndra matua, si manö zinangea ba khö Zo'aya. Ya'ami ira matua, mi'omasi'ö ndra alawe, ba böi abao dödömi khöra. Ya'ami iraono, mifondrondrongo li ndra amami gofu hadia ia niŵa'ö khömi. Da'ö sa ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ya'ami ira ama, böi mi'andrö wönu ndraonomi, fa böi ada'uda'u ira. Irugi da'ö taroma li Lowalangi. Ira ama ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, dozi niha si no mamasindro fongambatö, ba sedöna mamasindro fongambatö, mogamögamö nifotöi fa'ohahau dödö atau kebahagiaan. Lö hadöi niha somasi mangowalu, somasi mongambatö, afu falukha ia wangabu dödö, afu falukha ia galamua dödö. Ohitö dödö ya'ia da'ö, afu falukha wa'ohahau dödö, kebahagiaan, sukacita. Hiza ira talifusö, asese salua tenga si mane khamötö dödö si manö. Salua ia asese ya'ia da'ö fa'abu dödö, fa'alangu dödö, awö ngawalö wa lö sökhi fangerangera. Alua da'ö na dumadumania ba wongambatö, salua ya'ia da'ö fa'udusa, fatötöisa, fayaŵasa, fangosiwa wöi, ba tanö bö'önia, mendrua manö lawulawu wangabu dödö na alua ba wongambatö, wabalisa dödö, ba fabalisa wangerangera zi faronga ba si sambua fongambatö. Tola ba gotalua suami istri, ama ina, ba ba gotalua ndraono göi orang tua dengan anak-anak. Ba daroma li Lowalangi nibasoda ba zura Kolose faza 3 ayati 18, 21 ba zi ma'ökhö andre, Faulo ba banua Niha Keriso ba Golose, ifa'ema mbua wangerangera si tobali mölimöli, si tobali menemene ba wongambatö, afu fongambatö andrö falukha wa'omuso dödö, fa'ohahau dödö, si mane khamötö dozi niha, ba si mane göi nidönadöna Lowalangi ba zi sambua fongambatö. Andrö moroi ba mbörö huo ba zi ma'ökhö andre, si tobali tuho gangerönuada, ya'ia da'ö, fangotomosi fongambatö si falukha fa'ohahau dödö. Membangun keluarga bahagia. Hadia ba hewisa wongambatö si falukha fa'ohahau dödö andrö? Da'ö zi tobali ngenoli gangerönuada ba daroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre. Si föföna ira satuama ni'omasi'ö ba khö So'aya, fangotomosi fongambatö si falukha fa'ohahau dödö ya'ia da'ö, fongambatö si so ira alawe solo'ö li ndra matua. Keluarga yang di dalamnya istri tunduk kepada suami, da'ö wongambatö si falukha fa'ohahau dödö. Ba ayati 18 ba daroma li andre imane, "Ya'ami ira alawe mi'o'ö tua, si manö zinangea ba khö Zo'aya. Hai istri-istri, tunduklah kepada suamimu sebagaimana seharusnya di dalam Tuhan." Sambua zi lö aefa ba wamahaö genoni Lowalangi sotöi Faulo, ya'ia da'ö ba wamahaö ba wongambatö Niha Keriso. Ba banua Niha Keriso ba Golose te'amenesi ena'ö dozi fongambatö, he ira alawe, ba he ira matua, ba si manö göi na so ndraonora, ena'ö mu'onorogöigö tödö ba wangolalagö, ba ba wangotomosi fongambatö andrö, afu falukha wa'omuso dödö ba fa'ohahau dödö. Ba ayati 18, Zi no tabaso mege ba daroma li andre te'amenesi si föföna ira alawe atau istri-istri ena'ö molo'ö li ndra matua atau suaminya si manö zinangea ba khö Zo'aya. Ba daroma li andre i'öndrögö sibai Faulo wa folo'ö ndra alawe li ndra omonia atau ira matua suaminya, no si sökhi ba so'alu da'ö föna Zo'aya. Ba banua Niha Keriso ba Nefeso luo no göi, imane Faulo, ira alawe ba gamu'o'ö li ndra matua hulö na li Zo'aya. Ba si mane banua me no la'o'ö li Keriso, ya si manö ndra alawe ba ndra matua ba ngawalö hadia ia fefu. Ba da'e tebotokhö ba dödö ira talifusö, wa samösa ndra alawe atau istri, tenga ni'anösö'ö, ba lö moguna so wa'abua gölö ba wolo'ö li soroi omonia atau suaminya. Hadia börö wa sinangea i'o'ö li ndra matuania ira alawe? Börö me ira matua no högö ndra alawe, si mane ba zura Efeso faza 5 ayat 23a. Me no högö ndra alawe ndra matua, si mane Keriso göi, me no högö mbanua ia ba sangorifi boto ia. Moroi ba daroma li andre ira ama ira ina ba talifusö. Aboto ba dödöda wa lö sökhi, ba lö mo'adu, na so ndra alawe si lö mamosumange ira matuania, ba me luo manö sa'ae na tobali samatörö ira matua. Hadia galua ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ya, so so da'ö ira alawe, da'ö zamatörö ira matua. Ya, börö wa abe'e högö, abe'e dandro, ba atau memang mungkin soroi omonia da'ö ira matua, mungkin go'o-go'o manö, ya, ya moa. Bali'ö sa'ae amatörö luania. Ya, ba daroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, lö atulö ba lö mo'adu da'ö he föna niha mendrua manö föna Lowalangi, na samösa ndra alawe, ya'ia zamatörö soroi omonia atau ira matua. Andrö ya dozi ndra alawe, ya tobali solo'ö li ndra matua. Me da'ö no sambua tandra bua-bua ndra alawe si sökhi ba mo'adu föna niha ba föna Lowalangi göi. Iŵa'ö ba zura Gamaedola faza 31 ayat 10 irugi 12. Ira alawe si sökhi bua-bua haniha zanöndra, ba aröu ebua mböli moroi ba manimani. Khönia manötöna dödö ngambatönia, ba lö ambö harenia. Ilau khönia zomasi ia, ba sagötö ya'ia, ba lö ibusi dödönia. Istri yang cakep, siapakah yang akan mendapatkannya? Ia lebih berharga daripada permata. Hati suaminya percaya kepadanya, suaminya tidak akan kekurangan keuntungan. Ia berbuat baik kepada suaminya dan tidak berbuat jahat sepanjang umurnya. Jadi istri-istri yang berlaku baik, yang berbudi pekerti baik kepada suaminya adalah istri-istri yang terpuji dan mulia di hadapan Tuhan. Yang kedua, ira talifusö, fangotomosi fongambatö si falukha fa'ohahau dödö, ba ayati 19, ya'ia da'ö fongambatö si so ira matua sangomasi'ö ira alawe. Keluarga yang di dalamnya suami mengasihi istri, itulah keluarga yang bahagia di hadapan Tuhan. Ayati 19. Ya'ami ira matua, mi'omasi'ö ndra alawe, ba böi abao dödömi khöra. Hai suami-suami, kasihilah istrimu dan janganlah berlaku kasar terhadap dia. Famaföfö wolo'ö ndra alawe ira matua, ba da'e göi te'o'ou ndra matua ba wangomasi'ö ira alawe. Tadi ira alawe te'o'ou ena'ö i'o'ö li ndra matua. Ya. Ira matua si mane hewisa ia ni'o'ö li ndra alawe li andrö. Iŵa'ö ba daroma li andre berarti soroiyomo laki-laki, suami yang memiliki kasih, yang mengasihi istrinya, suami demikianlah yang patut juga didengarkan, yang patut ditaati oleh seorang istri. Ba banua Niha Keriso ba Nefeso, tefaduhu'ö wa fangomasi'ö ndra matua ndra alawe andrö, si mane Keriso, me no i'omasi'ö mbanuania, ba me no ibe'e salahira ia. Ba si mane fangomasi'öra botora. Ukuran daripada suami mengasihi istri adalah bagaimana meneladani Kristus, bagaimana Kristus mengasihi jemaatnya. Dan bagaimana juga suami mengasihi tubuhnya, demikianlah ia mengasihi istrinya. Ba daroma li andre aboto ba dödöda. Wa heŵa'ae Ya, ba hiza, tenga me no högö ndra matua, ba ifalua manö hadia zomasi dödönia ba ndra alawe. Hiza'i, mö'ömö sibai ba wangomasi'ö ba wondrorogö fongamagö. Andrö lö atulö ba lö tesuno, na so ndra matua samakao ba ma samali'ö hulö na sawuyunia ndra alawe. Taria alua me no ira matua no ahonohono ba nomo, ira alawe möi ba kabu, mangawuli moroi ba kabu i'onoro-onoro, i'onoro ndraga, irugi nomo ilau mondrino, awai asoso göna sangano awai mondrino, mufaehagö föna namada salawa soroi nomonia. Ya, suami yang demikian berarti tidak mengasihi istrinya. Ya, itaria na fawea ndra alawe ba zi manö ba imane ira matua, "Lö fosumange ndra'o, lö ila wa högöu ndra'o." Benar, törö ba daroma li Lowalangi zi manö. Tapi suami yang merupakan kepala bagi istri adalah suami yang tahu juga apa yang menjadi tanggung jawabnya kepada istrinya. Dikatakan dalam firman Tuhan ini, mengasihi istrinya. Bukan segala sesuatu istri. Kalau demikian, berarti seolah-olah istri itu diperlakukan sebagai budak, bukan sebagai orang yang dikasihi. Ira ama ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Andrö lö atulö ba lö göi tesuno. Na itaria tarongo ba ginötö si so ita mane ma'ökhö andre, taria so ndra matua, ya, samawa fo'omonia, ya, bali'ö galengania. So da'ö tarongo so berita, ya. Ya, so ndra matua digadaikan istrinya. Ba so göi ba ginötö andre ndra matua, rögi fao dödö ndra alawe, nifotöi ada istri, apa? Kawin kontrak, ya, istri kontrak. Ya, na alua zi manö ira talifusö, berarti ba wongamagö sa'ae, tenga sa'ae farongo nasa si sökhi, suami yang baik dan istri yang baik. Kalau pernikahan itu sifatnya kontrakan, Bapak Ibu, berarti eluahania da'ö. Jadi bedanya ya izo böli nukha da'ö. Ya ila baga nukha da'ö, ba itohugö mamaka, fa da'önya ba iŵa'ö sa'ae mutuna da'ö, fa iböli si dan böli nasa. Dalam kehidupan rumah tangga kekristenan, pernikahan kontrak itu tidak dibenarkan di hadapan Tuhan. Pernikahan Kristen itu adalah pernikahan yang terus berlangsung seumur hidup sampai kematian yang memisahkan, sebagaimana tadi bacaan yang kedua firman Tuhan, bahwasanya suami dan istri yang telah dipersatukan oleh Allah dalam pernikahan itu hanya dapat dipisahkan oleh karena maut. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, ba daroma li Lowalangi andre mo'ömö ndra matua ba wa'atobali duma-duma, ba wa'atobali högö ba wondrönia'ö keluarga ba zi sökhi, utamanya ba wa'atobali högö ba wangomasi'ö ira alawenia, me da'ö zomasi Lowalangi. Si tölu, ba ayati 20, fangotomosi fongambatö si falukha fa'ohahau dödö, da'ö fongambatö si so iraono solo'ö li zatua. Keluarga yang di dalamnya anak-anak menaati orang tua, itulah keluarga yang bahagia di hadapan Allah. Ayat 20. Ya'ami iraono, mifondrondrongo li ndra amami gofu hadia ia niŵa'ö khömi. Da'ö sa ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Hai anak-anak, taatilah orang tuamu dalam segala hal, karena itulah yang indah di dalam Tuhan. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Iraono göi ba wongambatö, ya, moguna molo'ö li ndra satua. Hadia börö? Me ba ndraono satua andrö no amaedola guru da'ö. Samaha'ö, na guru na'i ha i'otarai me böi ba sekola ndraono andrö. Awena dania ifaha'ö ndraono andrö. Ya, satua, i'otarai me so ba dalu, i'otarai tumbu sandrohu fa'auri ndraono andrö, tobali guru si lö faröi ba ndraono. Tentunya, pada umumnya, pada dasarnya, lö hadöi satua samatörö, samaha'ö iraononia ba zi lö sökhi. Umumnya zatua si sehat ba gulidanö andre föna Lowalangi, ya'ia da'ö ifatörö ndraononia, i'o'ou ndraononia dalam hal-hal kebaikan ba zi sökhi. Andrö setiap iraono göi monoro dödö ba wamondrondrongo famaha'ö zatua iŵa'ö ba daroma li andre, fefu gofu hadia niŵa'ö khömi. Segala sesuatu, ya, Seorang anak patut menaati orang tuanya. Ya, itulah sebabnya tidak baik. Kadangkala pada zaman sekarang ini, seorang anak, ya, hanya lebih taat kepada, katakan misalnya, kepada gurunya di sekolah. Karena nanti kalau dia tidak taat kepada gurunya, dia tidak diberikan nilai yang baik. Dia tidak naik kelas, dan dia tidak akan diberikan kelulusan. Ya. Sesungguhnya orang tua di rumah melebihi jerih payah daripada guru di sekolah. Walaupun baik juga itu dan patut juga seorang murid menaati gurunya di dunia pendidikan. Lebih daripada itu juga orang tua telah berjerih payah. Ya, apalagi seorang ibu sejak melahirkan, ketika dalam kandungan melahirkan sampai merawat sampai besar. Tentunya patut juga seorang anak menaati orang tua dalam segala hal. Ato ndraono ba ginötö si mane ma'ökhö andre, lö mamondrondrongo, ba lö sa'ae molo'ö, ba mendrua manö lö mamosumange satua. Kadangkala menjadi alasan oleh karena orang tua ya sudah lanjut umur, pikirannya sudah usang, ya, itu zaman old, ya, tidak sesuai lagi dengan zaman anak-anak saat ini. Saya mau katakan, anak yang memiliki pemikiran demikian terhadap anak, sesungguhnya adalah anak yang sudah sesat pada zaman sekarang. Benar, perkembangan zaman itu baik. Seorang anak-anak patut juga mengikuti itu, tetapi tidak boleh mengabaikan didikan, arahan, dan bimbingan daripada orang tua. Karena sejak dalam kandungan, lahir hingga sampai besar, sesungguhnya pendidikan orang tua, ajaran-ajaran, bimbingan daripada orang tua, itulah yang menumbuh kembangkan seorang anak itu sehingga bisa menjadi pribadi sebagaimana ada saat ini. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, terutama setiap anak-anak umat Kristen dituntut supaya taat terhadap orang tua. Siapakah orang tua? Boleh bapak dan ibu yang melahirkan. Orang tua juga adalah orang yang lebih tua daripada yang bersangkutan. Orang tua juga adalah orang yang patut dianggap sebagai orang tua. Berarti bapak ibu di rumah, ya, bapak ibu di keluarga, bapak ibu guru di sekolah, di dunia pendidikan, bapak ibu dosen itu adalah juga orang tua yang patut ditaati dan dituruti perintahnya. Bahkan Allah sendiri menempatkan ketaatan kepada orang tua ini dalam rangkaian ke-10 hukum Taurat, ke hukum yang kelima yang mengatakan, "Hormatilah ayah dan ibumu supaya lanjut umurmu yang diberikan Tuhan kepadamu." Saudara-saudara yang terkasih di dalam Tuhan, setiap anak-anak dalam rumah tangga Kristen dituntut menjadi pribadi-pribadi yang menghargai, yang taat terhadap orang tua. Kalau seorang anak tidak menaati orang tua, firman Tuhan di dalam Amsal pasal 20 ayat 20 mengatakan, "Siapa mengutuki ayah dan ibunya, pelitanya akan padam pada waktu gelap." Setiap anak-anak yang tidak menaati orang tuanya, yang tidak menghormati orang tuanya, dia bagaikan orang yang pelitanya padam di tengah kegelapan. Coba bayangkan, Bapak Ibu, bagaimana orang kalau berada di tengah-tengah kegelapan, lalu pelitanya atau lampunya padam, berarti betapa sesat kehidupannya. Demikian juga orang, demikian juga pribadi yang tidak menghargai, yang tidak menaati orang tuanya dalam membimbing, dalam mengarahkan anak-anak ke jalan yang Tuhan kehendaki. Kalau ada seorang anak yang tidak mengikuti hal demikian, maka akan menjadi anak yang tersesat di kemudian hari. Tentunya, saudara yang dikasihi oleh Tuhan, terutama anak-anak umat Kristen, tidak asing di telinga kita kisah daripada seorang Malin Kundang di Padang, Sumatera Barat. Entah itu kisah itu benar atau hanya sekedar dongeng belaka, memberikan kita pemahaman bahwasanya demikianlah anak yang tidak menghargai orang tuanya. Malin Kundang dulunya ketika dia bersama dengan ibunya, ya, lalu suatu ketika dia pergi merantau. Dan di daerah perantauan Tuhan memberkati kehidupannya sehingga dia berhasil. Dia memiliki segala hal dan juga dia memiliki istri yang menyenangi hatinya. Ketika dia pulang ke kampung halamannya, ibunya menyambut dia. Oleh karena sudah beberapa tahun sebelumnya mereka sudah berpisah, tentunya ibunya yang dulunya ketika dia pergi masih kelihatan muda dan cantik, ketika dia pulang tentunya ibunya tidak tetap cantik, tidak tetap muda, tetapi sudah menjadi tua dan tentunya hampir-hampir Tidak bisa diketahui lagi kalau itu adalah seorang ibunya. Ketika sang ibu melihat kedatangan anaknya, dia sangat girang dan sukacita. Tetapi apa yang terjadi kepada Malin Kundang? Justru dia tidak mengakui ibunya itu sebagai orang tuanya. Dan bahkan dia menyangkal bahwasanya dia tidak memiliki ibu seperti demikian. Apa yang terjadi? Maka Tuhan mengutuki sang Malin Kundang, ya, dan itulah yang terjadi kisah di Sumatera Barat, di samping air atau sungai, air manis di sana, ada suatu perahu yang telah berubah menjadi batu karang. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, dalam dongeng itu menandakan, sesuai juga dengan firman Tuhan, orang yang tidak menghargai orang tuanya, seorang anak yang tidak menaati orang tuanya, maka akan padam pelitanya di tengah kegelapan. Andrö dozi iraono, sinangea ba si lö tola lö'ö molo'ö li ndra satua. Yang terakhir, yang keempat, ayat 21. Fangotomosi fongambatö si falukha fa'ohahau dödö. Membangun keluarga yang bahagia. Da'ö fongambatö si so satua, si tobali samahaö, ba si tobali duma-duma si sökhi ba ndraono. Keluarga yang di dalamnya orang tua menjadi panutan terhadap anak-anak, itulah keluarga yang bahagia di hadapan Allah. Ayat 21. Ya'ami ira ama, böi mi'andrö wönu ndraonomi, fa böi ada'uda'u ira. Hai bapak-bapak, janganlah sakiti hati anakmu, supaya jangan tawar hatinya. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Te'amenesi dozi satua, fa böi mangandrö fönu ndraono, ba fa böi ada'uda'u ira, ba ayat 18, ayat 21 daroma li andre. Fangandrö fönu ndraono na alua, na satua, lö i'oigö dödönia wamahaö iraono ba zomasi Lowalangi. Irege iraono andrö lö tobali niha sangomasi'ö, ba lö tobali sangata'ufi Lowalangi, no sangandrö fönu ndraono da'ö. Si dua, na satua lö i'agö duma-duma si sökhi ba ndraono, he ba wangera-ngera, ba ba wo'amuata, ba ba nifalua. No sangandrö fönu ndraono zatua na duma-dumania ha i'o'ou, tetapi lö khönia folo'ö. Hadia na duma-dumania ba banua me no andrö, ero luo hari Minggu, imane satua, "Ae nogu, mi'ae ba Minggu, mi'ae ba gereja nogu." Ba ia samösa lö möi ia. Ya, lö tobali duma-duma. No sangandrö fönu ndraono da'ö. No göi sangandrö fönu ndraono na satua, mamaehu-maehusi fa'omasi ba ndraono. Ebua dödö zambuana. Ya, pilih-pilih kasih. Ya, terutama kalau laki-laki lebih dikasih, atau si kecil lebih dikasihani daripada yang si besar. Itu juga adalah no amaedola sangandrö fönu ndraono. Sangandrö fönu ndraono göi na satua, justru tobali börö wa'udusa ba famambambö tödö ndraono. Lö manö ba zi no mongambatö. Taria da'ö, taria da'ö satua, ya, tenga samaoto tödö ndraononia ia. Ya, he na umönö, ba he na ononia matua, ba ma sebaliknya. Ya, tobali börö wa'udusa ba ndraono. No si tobali sangandrö fönu ndraono da'ö. Ba mendrua manö na satua, tobali sondrönia'ö iraono ba zi lö atulö. Si mane niraonoda ba ginötö andre ato ndra satua, si tobali mucikari, tobali germo. Ya, mereka memperjualbelikan manusia demi mendapatkan keuntungan, demi mendapatkan uang. Perilaku sifat-sifat demikian, no amaedola wangandrö fönu ndraono zi manö, tentunya si lö omasi Lowalangi ba daroma li andre. Sambua gohitö dödö Lowalangi ba wongambatö niha, ya'ia da'ö ena'ö tefatohu nga'ötö samusumange Lowalangi. Ya'ia na ba zi sambua fongambatö ifatumbu'ö ndraono ba ifoma'uwu ira Lowalangi. Afua alua gohitö dödö Lowalangi tefatohu zanunu samolakhömi ya'ia, monoro dödö sibai khö zatua. Ba wamaha'ö iraono ba zomasi ba nifodanedane ba zomasi Lowalangi. Taroma li Lowalangi zi tobali sia'a ba danedane wamaha'ö zatua ba ndraono. Ya, tentunya börö da'ö, ena'ö satua tola ifahaö ndraononia ba zomasi Lowalangi, lebih dulu samösa satua harus i'otarai khönia, i'o'ö zomasi Lowalangi ba wa'aurinia. Andrö imane Lowalangi khö Moze ba banua ndraono Gizera'eli luo no, "Ba ö'omasi'ö Yehowa andrö Lowalangiu moroi si'aikö ba dödöu, ba moroi si'aikö ba gera'erau fefu ö'oigö wa'abölöu. Taroma li andre niŵa'ögu khöu ma'ökhö, ba ötanö ba dödöu. Ba öfahaö göi ndraono ba da'ö itörö liu na i'omuso'ö, he na ba wekoli, na möi mörö, ba na maoso'ö. Setiap orang tua dituntut supaya memahami, mendalami, dan mengaplikasikan firman Tuhan dalam kehidupannya. Dan firman Tuhan yang demikian juga, seorang orang tua patut meneruskannya, mengajarinya, membimbing anak-anak, sehingga kalau orang tua menjadi orang tua yang takut akan Tuhan, anak juga menjadi anak yang takut akan Tuhan. Ira ama, ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ba daroma li Lowalangi andre te'o'ou dozi satua. Ena'ö tobali dumaduma ba wamahaö, ba he göi ba wa'atobali dumaduma si sökhi, he ba zomasi niha, ba me manö ba zomasi Lowalangi. Faduhu dödögu ira ama ira ina ba talifusö. Si mane niŵa'öda ba wamobörö mege dozi faoma mbatö mogamögamö. Ena'ö falukha wa'ohahau dödö. Fa'ohahau dödö da'ö tercipta antara suami dan istri. Fa'ohahau dödö da'ö tercipta antara suami istri dan anak-anak. Suami istri, anak-anak, dan juga keluarga. Itu adalah menjadi bagian daripada rangkaian sukacita yang akan dirasakan dalam suatu kehidupan berumah tangga. Andrö ba daroma li andre, te'o'ou niha Keriso, ba wo'angeraigö, ba wangotomosi, ba ba wotöröwai fongambatö. Sodanedane ba wa'omasi, ba sodanedane ba wangata'ufi Lowalangi. Na alua zi manö, ba tesöndra ndra alawe solo'ö li ndra matua, taat terhadap suami. Tesöndra ndra matua sangomasi'ö ira alawe, ada suami yang mengasihi istri. Tesöndra ndraono solo'ö li zatua, adanya anak-anak yang menaati orang tua. Ba tesöndra göi zatua si tobali samahaö, ba si tobali dumaduma si sökhi. Adanya orang tua yang menjadi contoh dan teladan bagi anak-anak. Mane ba zura Efeso pasal 5 ayat 21. Faoma mi'o'ö li nawömi ba wa'ata'uda Keriso. Rendahkanlah dirimu seorang kepada yang lain dalam takut akan Kristus. Istri menaati suami oleh karena ketaatan kepada Kristus. Suami juga mengasihi istri oleh karena ketaatan kepada Kristus. Anak-anak menaati orang tua oleh karena ketaatan kepada Kristus. Jadi, rangkaian daripada ketaatan kepada Kristus adalah menjadi perekam daripada kehidupan berumah tangga yang diberkati oleh Tuhan. Ba daroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre ira ama ira ina ba talifusö. Aboto ba dödöda wa fangotomosi fongambatö si falukha fa'ohahau dödö. Ya'ia da'ö, fongambatö si so ira alawe, solo'ö li ndra matua. Fongambatö si so ira matua sangomasi'ö ira alawe. Fongambatö si so iraono solo'ö li zatua, ba fongambatö si so satua si tobali dumaduma ba ndraonora. Itolo ita Lowalangi, ya Eheha Ni'amoni'ö zamösökhi ba dödöda taroma li andre, irege tobali ita fongambatö si sökhi, ba fongambatö si falukha fa'ohahau dödö, ba isandrou fongambatöda zamösana ita. Mane khöda nitanö ba dödö, ba baero da'ö fefu, ba fa'omasi, da'ö wamaböbö famo'ahonoa. Ba baero da'ö fefu, ba fa'omasi, da'ö wamaböbö famo'ahonoa, endronga lina. Ba baero da'ö fefu, ba fa'omasi, da'ö wamaböbö famo'ahonoa. Dalam bahasa Indonesia firman Tuhan berkata, "Dan di atas semuanya itu, kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan." Dengan kasih, istri boleh menaati suami. Suami juga mengasihi istri. Anak-anak menaati orang tua. Dan dengan kasih juga orang tua menjadi teladan dan menjadi contoh bagi anak-anak. Itolo ita Lowalangi, ya Eheha-Nia zamösökhi ba dödöda zamösana ita, mangandrö ita. Saohagölö Tua Yesu daroma li-Mö si no mafondrondrongo ba zi ma'ökhö andre. Ba wamokai dödöma ena'ö ma'otomosi wongambatöma zamösana ndra'aga. Si tobali fongambatö si falukha fa'ohahau dödö föna Lowalangi. Alua da'ö, na samösa ira alawe ba wongambatö i'o'ö li ndra matuania. Ba na samösa ira matua i'omasi'ö zoroiyomonia. Na so ndraono solo'ö li zatua, ba na ira satua göi tobali samahaö, ba tobali duma-duma si sökhi ba ndraono. He Lowalangima, no omasi'öma fefu zi manö. Ba ma'andrö khöu dozi si mono mamondrondrongo taroma limö, ya ö'abölö'ö ndra'aga, ba wangotomosi, ba wamowaöwaö fongambatöma, ma fodane-dane ba wangata'ufima Keriso, ba wa'omasi Keriso. No tebato genonimö ba wamotokhi taroma limö andre. Sabölö Gehehamö andrö ni'amoni'ö, ba wangabakhai'ö ba dödöma zamösana ndra'aga. Ba döimö Yesu ma'andrö saohagölö. Yaduhu.